Õues on pime, käes on varajane hommikutund ja enamus meist tavaliselt keerab sel kellaajal veel teist külge kodus mõnusalt voodis, aga Tallinna lennujaamas käib tihe ja kõva töö tegemine ning esimesed lennud on siin juba teele saadetud. Üks neist, kes siin rajal edasi-tagasi sõidab ja korda hoiab, on Lauri, kes on lennujaamas tööl juba 9 aastat. Vahetus kestab meil 12 tundi ja kõvemate lumesadudega ongi autojuht on 12 tundi roolis ja kilomeetreid võib koguneda sinna 320 pluss isegi. Tallinna lennujaama lennuraja pikkus on 3480 meetrit. Üks masinatest, mida Lauri juhib, on see hiigelsuur rajapuhastusmasin, mida kutsutakse Deltaks. Tavaliselt sõidab lennuväljal korraga 6 sellist masinat ühes rivis. Praegu on rada pigem, ütleme, puhas võib öelda vist. Kuidas viimased päevad olnud on, kui seda lumesadu nii palju oli? No siis olidki 12 tundi olid Deltad kogu aeg rajal edasi-tagasi, et Deltad järgi oli puhas ja mõne minuti pärast oli jälle rada lumega kaetud, et nõudis pidevat puhastamisprotsessi. Delta ei ole võrreldav nende sahkadega, mida linna vahel näeme. Sahad on palju laiemad, neil on rohkem võimsust ning neil on metallharjased. Lennujaamas on hästi palju ruumi igal pool, et sellist kitsaid kohti väga ei olegi. Et eks ta harjumist tahab alguses need gabariidi tunnetused ja asjad, aga ma ütleks, et tänava peal on võib-olla isegi keerulisem nende autodega sõita, mis seal puhastavad. Siiski võib ka siin ette tulla olukordi, kus teed jäävad kitsaks, eriti kui on paksu lund sadanud. Sellise uhke masinapargi omamine ei ole sugugi odav lõbu. Tallinna lennujaama ja regionaalsete lennujaamade jaoks tähendab see ligi 30 miljonit eurot. Mida ma kiiresti rajal olles õpin, kõige tähtsam on lennujaama töötajate omavaheline side hoidmine. Delta 10 lubat Bravo'l ootama õhusõiduki järel, rajale keelatud. Kust nad väljuvad ja mis siin üldse on? Ma kohe vaatan, näitan sulle. Ja järgmine saabu on meil Kuressaare ja on 18 minutit. Okei, siis jõuame ühe otsa ära teha täpselt. Tallinna lennujaama hooldemeeskond töötab 24/7 4 vahetuses. Igas vahetuses töötab 16 eritehnikaoperaatorit, tiimijuht ja 2 rajameistrit. Seda kõike ikka selleks, et reisisellid saaksid turvaliselt maanduda ning enda unistuste sihtkohta startida. Nii. Tervist! Võtate mu peale? Lähme ringile? No lähme, ma lähen teiselt poolt sisse. Ahti on üks Tallinna lennujaama rajameistritest. Ma tulin 6 aastat tagasi lennujaama ajutiselt traktoristiks talveks. Ajutiselt ja nüüd on aastad läinud? Ja kuhugi kadunud, jah. Mida teeb siis üks rajameister? Kontrollime, vaatame, jälgime, koordineerime, proovime kuidagi hoida korras, et liiklusala, manööverdusala, et õhusõidukid saaksid tulla, reisijatel oleks ohutu. Torn, lubage rajameister 04, palun Maik Perroonilt Alfale. Ma saan aru, et niisama siin mööda radasid sõita ei või, et tuleb iga kord luba küsida. Ja manööverdusalale tuleb alati luba küsida. Me nüüd sõidame siin ringi, te jälgite olukorda. Kui palju siis sõltub rajameistrist üldse? No, eks maandumisel viimase otsuse teeb kapten, aga kapten info saab ikkagi rajameistrilt, et proovime võimalikult täpselt hinnata raja olukorda, manööverdusala olukorda ja võimalikult täpselt siis kirjeldada seda piloodile, et piloot siis saaks võimalikult täpse nägemuse rajast ja manööverdusalast, ruleerimisteedest ja siis tema teeb otsuse. Suure lumesaju tõttu kompasid mitmed Euroopa suured lennujaamad enda võimekuse piire ning olid sunnitud lennujaamad suisa sulgema. Tallinna lennujaam on talvisteks ilmaoludeks valmistunud ja uksi kinni panema pole pidanud. Küll aga tuleb ette hilinemisi või lendude ümbersuunamisi. Mida kõike siis peab tegelikult selleks ära tegema, et üks lennuk saaks talvel õhku tõusta või siis maanduda? Rajameistrina siis proovime jälgida, hinnata olukorda, vajadusel puhastame deltadega. Kui puhastada ei ole vaja, on vaja jäätõrjet teha, siis laseme keemiapuisturid peale ja ikkagi hinnata õigesti siis raja olukorda, et piloodil oleks õige siis koodrajast nägemus. Bussisõidul on samamoodi meie teha.
tähendab teie teha? Eritehnika hooldeteenuste osakonnal. Ehk siis operaatorid, kes siin lund nügivad, siis nemad ka peavad ära saama teenindatud kõik bussiga need lennud, mis siis tulevad siia platsi peale maha. Ehk siis saharoolist... Bussi peale ja siis tagasi saharooli, et see on siuke üsna tavapärane. Muide, kõik mehed, kes siin sahaga sõidavad, on justkui hunt kriimsilmad, sest vastavalt aastaajale ja vajadustele tuleb masinaid vahetada. Suvel on meil siis asfaltkatendite remont, kõik need asfaltkatendite markeerimistööd, haljasalad niitmised. Jah, siuksed on need kõige siuksed suuremad tööd. Suvel proovime siis linde eemale hoida. Linde meelitab meil siin vihmaussid, kes maa sees millegi pärast olla ei taha ja ronivad meil siin asfaltkatte peale. Ja samad deltad siis, mis meil talvel lund puhastavad, suvel kevad, suvi, sügis siis puhastavad manööverdusala vihmaussidest. See oligi suke huvitav lugu oli sellega, et kui ma tööle tulin, siis minu esimene iseseisev töö manööverdusalas oli siis vihmausside puhastus. Ja kui mulle see tööülesanne anti, siis ma mõtlesin, et huvitav, et kas vanad kolleegid tahavad nüüd uue kolleegi üle nalja teha või siis teisel juhul, kui ma ei lähe seda tegema, siis saan äkki suge, et eiran tööülesandeid. Aega puhkamiseks ja niisama elu nautimiseks siin lennujaama radadel ei jää, sest päevas stardib siit kuni 500 lendu, sihtkohti oli eelmisel aastal suisa 51. Ja kõik reisijad tahavad nii aegsasti kui võimalik teele asuda. Muide, lennukitel on kogu aasta ühed rehvid, ei mingeid talverehve nagu autodel. Siia soola ei panda, siia pannakse siis libeduse tõrje vahendit, mis on siis lennuki keredele siis lennuki kerede sõbralik või ei tekita korrosiooni lennukitel. Kui pannaks soola, siis lennuki kered roostatakse lihtsalt ära. Ja nii võitlevad ööpäev läbi Lauri, Ahti ja kõik teised lennujaama töötajad selle nimel, et lennurada puhtaks saaks ning lennukid maanduda ja õhku tõusta saaks. Nagu linnatänavatel ei saa ka lennujaamas lõputult seda lund lihtsalt edasi-tagasi lükata. See tuleb ju kuskile koguda ja selle jaoks ongi lennujaamal enda kogumisplatsid. Ja kes nüüd muretsema hakkas, et mis sellest lumest edasi saab, jaanipäevaks on hiljemalt see lumi ka sulanud.